tatal kaisa notice hoi amo hai khe case riwi akoni rang 30 lakh sanma jagao chini borom gwnang sir Dipon Murasing sawi khwnarwkha swrai swrai khe bo thangkha Udaipur DM office o, SDM office o aro thangwi tamo bo mapda sanikha sani norok swrai swrai nugwi mankha na. Tai chini Home Minister Doctor Manik Saha bo tamni sawi khwnarwkha norok phasi sikhe nugwi mankha na. Tai chini actor Bai Pinaki Debbarma bo tamni sawi khwnarwkha aboni kokno chwng tini saimalainai pal khe hari takhurok bo norok ani channel subscribe khe subscribe khaidi, like khe like khaidi, comment khe comment khaidi, omo hai interest interest video twi hai norok bagwi puila ni simi last jora video no skip khewi nai mankhe norokno kaham norokno bujinai tamni hinmale. Swrai swrai khe sawi khwnarwkha chini borom gwnang sir Dipon Murasing tamo hinmale amo khe sawi khwnarwkha khuk khengwi amo khe bo gosikha chini sir Dipon Murasing ni omo hai khe bo masto kaham ang masto kaham satro hamya rokno yakaya kwlai khe hinwi sai khwnarwkha oino khe amo bo tabuk satro je bini satro rokno bo amo hai khe class khainai wngkha abo twi chwng sai manlaikha takhurok bukhurok omo hai khe bo SDM bo thangkha Udaipur o bo thangya akoma pore bo mapda sankha sanya abo bo sai khwnarwkha swrai swrai khe tamni hinmale omo hai khe bo thokai bono sikiri sokoro khai omo hai khe bono oroni ongkhornwi Tripura ni bagwi kok samani chini Debbarma rokni bagwi kok tisamani amo hai khe case rijagwi akonjagwi bo thangwi amo hai khe kok thangwi thangkhe bono kunu answer rimani aroni SDM rok bono kunu bomo hai khe bomo twiwi bo question khaikhe bomo hai twiwi bono case rima kwlaikha amo bagwi phunuk rima phunukmaya SDM rok bo saira saira khe sai khwnarwkha chini sir Dipon Murasing bo norok omoni answer rimaya khe norok omoni wngkok phunuk maya hwnkhe bono map ma sana hinwi chini sir Dipon Murasing no map ma sana hinwi bo taisa rikha case rina hinwi bo sai khwnarwkha tai tamni hinmale omo hai khe thokai rok wngkok rok jagwi omo hai khe case riwi wngya takhurok bukhurok tamni hinmale phai chwng Tiprasa thansa wngna nangnai. Amo hai khe norok sai mano chini borom gwnang sir Dipon Murasing bo 30,000 map sanwi gwi aro rang joma rinai hinwi fine khe takhe bo sai khwnarwkha karon SDM rokno boni je bono amo hai khe lasimung rimani lasimisa khaimani kokno twiwi bobo tak abo hai khe case riwi bono notice rohornai sakha omo hai khe 30 lakh, 30 lakh rinwi ma rinai hinwi sawi khwnarwkha bini man sonman thangmani amo hai khe lasimung rimani bagwi. Hai khe takhurok bukhurok tai norok tamo nai tong norok takhurok tei ani channel subscribe khaidi, like khe like khaidi tei omo hai khe chini borom gwnang kaisa Tripura ni Chief Minister Doctor Manik Saha sir amo hai khe sawi khwnarwkha naidi chini Tripura ni Roman script chini solution no khoi rwnai ya hwnkhe tabuk vote gana election gana hwnkhe tabuk Kokborok day no palaina bagwi Kokborok bai bo use khai Kokborok bai sawi khwnarwkha bo omo hai khe Kokborok day ni hwnkhe omo hai khe Kokborok bai se bo sawi tongmani khe tang chini Tripura ni Roman script no kwrwngya chini tang aswk dabi chwng sabo amo hai khe chwng sai manlainani amo hai khe bo amo hai khe chini kok no use khai kok sai tongmani hwnkhe tang chini Tripura ni Roman script no kwrwngna thangya takhurok bukhurok amoni kok no chwng question chwng swngnai chini borom gwnang no amo hai khe chini Tripura ni Chief Minister se amo hai khe chini Roman script riya hwnkhe tangwi Roman script no kunu bo rina bagwi kunu sa sai tongya hwnkhe omo hai khe tangwi hwnkhe kisa phai hwi video khaiwi social media o viral wng tongmani tabuk khe omo hai khe Kokborok kok bai sawi khwnarwkha khulumkha jotono no hinwi. Bukhurok bukhurno norok uansugwi naikha tabuk omo hai khe chini Kokborok kok sawi kaisa bo tamo khainang chini borok rokno painani naio tabuk wngkha election gana phaiokha bo kaisa tawi chaya bo taisa chini Tripura ni Chief Minister masana bagwi chini Tiprasa rokno bagwi samung khai tangma hai khe tak phunuknai amo hai khe naidi norok nugwi mankha na bo hai khe bo sawi khwna first script no amo hai khe tabuk Kokborok kok bai sawi khwnarwkha chini Tiprasa rokno paina bagwi chini Tiprasa rokni bagwi samung tangna bagwi tang chini Tiprasa rokni kokno twi kok sai khwnarwkha bo amo khe tang chini Tripura ni election tabuk election nang tongkha amo hai kheno chini Debbarma rokno kha tongthok rina bagwi kha paina bagwi chini borok rokno iko ang norokni logi no tongo hai wngo hinwi phunukna bagwi ta amo hai khe sawi khwnarwkha Kokborok kok bai khe norok sai mankha takhurok bukhurok omo hai khe election gana gana khe amo hai khe rwngkhe thangnai norok nugwi mankha na kaisa post o bitiring phuru bo amo hai khe bo wngkha phuru Chief Minister chana pod manna bagwi omo hai khe wish khaikha Kokborok kok bai Roman script bai swiwi bo post khaima bo norok nugwi mankha na o video no ang o video no rina thanglai haiphano norok nugwi mankha na ang tei ani description o rina aboni video slamjak bo tongo tamni hinmale takhurok bukhurok norok takhuk tei o video no nugwi khe description thangwi habwi naidi aro norok link manai tamni hinmale abo hai video rok bo tongo. Amo hai khe bo tai chini actor Bai Pinaki Debbarma tamni sawi khwnarwkha Kokborok day palai thani omo hai khe chamung no twiwi Chwng saimana thanglaino omo hai khe box khe kotorma aro ang bagwi khe belai thaisa se chamungno twiwi bo tamni sawi khwnarikha Kokborok Day palaimani kokno twiwi ah jaga bo chamung manmani o aboni bagwi thaisa bai tamo khaimani hinwi bo sawi khwnarikha tamo khe chanai hinwi kaisa aro aikhe agi je palai phuru khe sema rok khe wahan moiding rok tongo. Dukhu nangjak kokno haidi manta phuru o aboni bagwi thaisani bagwi se amo hai khe aswk packet kotorma hai khe khaio manwi khe yakhe tongthok tongthok. Yang khe bole aboni bagwi kaisa se o aboni bagwi kaisa no chawi no ok supungwi taisa borok chawi ma nok ma kiphilkha tamni hinmale o aboni bagwi thaisa bai tamo khainai Kokborok Day palai thani o abo hai khe saknai ya khaikha chini Debbarma rokno chini Debbarma rokni dumani chini dophani jati rok chini takhuk bukhuk rok chwng thansa wngna nangsinai omo hai khe thachokjakmung sathokjakmung tongo chini Tiprasa rok khe chini Debbarma rok khe omo hai khe saknai ya khaijamung khaijamung naidi. Gol tongo, hwnkhe tei tamo salainai, tamo salaiya, norokni bagwino omo hai comment khula tongo, o comment o phai norok comment khai sadi, tei norokni important question tongkhe norok ano question swngdi, omo hai khe norokni kokno twi ang nono video phunuknani phai takhuk bukhuk takhuk tei norok ani channel subscribe khaidi, like khaidi, like khaidi, comment khaidi, comment khaidi, omo hai video ang norokni bagwi interest twi phaio, hai takhuk bukhuk tei tamo video norok naina muchung comment khai sadi, norokni bagwino ang video kwtal kwtal tubuna bagwi chesta khaio, tei ang bo video bo like nango 3K, norok ano like complete khaidi. Hambai ribo riko paiya, tamni norok aswk support khaio, aswk ano support Tiprasa ayuk lokthok chini Tipra support khaima bagwi norokni comment nango, norok thank you for watching Tiprasa ayuk lokthok, bye bye, tei samalai next video.